To guys, tini norokno phunuknai jeta ang credit card je apply khlaimani congratulation norok a video no nukkhana je ang rwmani. Hwnkhe tini norokno phunuknai jeta Bank of Baroda ni jeta ani thani message phaikha je ano borok document upload khlainani bagwi. Hwnkhe o je message phaimani hinkhe naidi date hinkhe bo 5 tarik April 2022, 10:06 AM o phaio. Hinkhe borok ano o jaga o swikha, "Dear Sir Madam" hinwi. Hinkhe, "We are in receipt of your BOB credit card application," mane Bank of Baroda, "from with above reference new and the same is under processing. Below documents are to be provided for processing your application form." Hinkhe o jaga sao number 1 o, "Please provide clear copy of present address proof as per mailing address form following." Hinkhe o tei tamo sanai di, nini kaisa copy clear khlaiwi present address tei mailing address abo hai ni kaisa document pathok di hinwi sao. Hinkhe a document rok tam tam hinkhe o jaga norok nukkhana Aadhaar card, phone tei bag. Mane photo clear khai photo scan khai bongno chwng ma rohor upload ma khlainai. Voter ID card phano, driving license phano, passport phano, latest utility bill ba rent agreement. O je pasta o kaiba ni je document nini kaiba ni bisingo kaisa Aadhaar card phano, voter ID card phano, driving license phano, passport phano nwng borokno rihino nangnai. O jaga soita document ni bisingo nwng kaisa borokno nwng rohornani nangnai. Hinkhe tei kaisa sao jaga, "Please provide income proof from following." Hinkhe kaisa income ni proof kaisa borok sano, jeta latest 3 month salary slip with salary credit in bank statement. Bank ni statement 3 mas, 3 mas ni bank statement mane lai thangjak, jemon romdi tabuk April choli tongo na, hinkhe January, February, March, o je January, February, March, o March, o je January ni simi March jorani jeta nini income je nwng salary mamani ba nwng business phano khaikha, nini a je account o rang hapmani, ha, jeta credit abono nwng ma rohornai hinwi sao. Eba kha abo kwrwi hinkha khai tei kaisa ITR for FY 2022, 2021, mane nwng business khaikha hinkha khai kaisa ITR, kaisa file eba TDS hini kaisa tongo, ang abono nwng kaisa upload ma khlainai, jeba kaisa eba salary slip eba ITR eba ITR file. Hinkhe o jaga sabo documents bobfinancial.com. A jaga click khai di sao do. Hinkhe o jaga thangkha hinkhai o jaga chwng document upload khlainani bagwi naidi oro thangkha do. Thangkha hinkhai ang to khlai glak tabuk do. Mane just norokno phunukha tamni kani ITR file bo ang bo slamjak kwrwi kho. Hinkhe ang ITR file to rwliya. Salary slip no ang ma rwnai hinwi ang uansukha. Hinkhe o jaga nini tongmungno tongkha hinkhe o jaga o nwng wngkha nini document select khlaiwi nwng upload khlai di, jemon ang norokno kaisa phunugwi rwano, jemon oro bo ani Aadhaar card no norokno phunuknai o jaga o, iko omo hai khe scan khlaiwi nwng o tamhinani PDF file bai swnamwi nwng borokno mwng pathok ma rohornai. Jemon romdi o jaga o kaisa norokno ang select khlai phunuknai, jemon ani Aadhaar card. Hingke ani o Aadhaar card norokno tabuk ang phunukha, hingke o jaga o chwng ma swinai do. Hingke o jaga o chwng ko ma rohornai Aadhaar card kaisa, hingke tei kaisa. Hingke obo hai kheno ITR file bo nwng o jaga ni obo hai khe click khlaiwi nwng nahawi upload ma khlainai. Khlaimani yagulo hingke nini jeta approval wngnai, jeta nini message phainai. Hingke naidi, bobo hai khe jeta approve da wngkha, approve wngya naina bagwi hingke ang norokno tabuk message o twlangwi phunukgano o jaga o. Jeta ani kwcham je borok ano message khlaimani, ang abo nokno tak phunukna thangwi tongo. Hingke naidi o jaga norok nukha na jeta oro dear aro bumung nukha na tei your BOB credit card application number, hingke o application number no chwng copy khlaiwi track khlai norokno ang tabuk phunukgano. Hingke aboni bagwi kaisa chwng WhatsApp o thangwi kaisa jaga chwng o jaga fill khainai. Hingke o jaga o a application number no obo hai khe twlangwi o message o phainai, phaiya hwnwi. Tamoni yagulo o jaga track application status hinwi norok nukha na. Hingke o jaga application number no o jaga bosogwi ridi. Hingke aboni yagulo hingke o jaga get details o check khaidi. Check khaikhe norok nugwi mankha na je norok o jaga nugwi mankha na, "Dear sir ba madam, your credit card application with reference number mwswk is under process. We look forward to having you as our valued customer," hinwi sao o jaga ta. Hinkhe o jaga nini approval wngma bo nuknai, fail wngma bo nuknai. Hinkhe nini document upload khaimani thik da thik ya o jaga no sajaknai. Obo hai khe nwng track khlai mano ta. Hinkhe nok sai mankha na bo bahai khe document upload khlaina nangnai, hinkhe tamo tamo document upload khlaina nangnai, jeta credit card approval wngnani bagwi. Hinkhe ang norokno phunukgano tongmungno approval wngmani a video bo next video o norokno phunuknai. Hinkhe tinini bagwi amo swkno tongmung norok o video no chajak kha hinkhe like rwna ta pokdi tei norok tak phano Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o kwtal nai tongwi tongkha hinkhe subscribe khlainani bo ta pokdi. Hinkhe haino hai norok bai next video o malai phinai jotono no.